Nos âmes invisibles. L'humain, la larve nécrophage, le chêne, le très vieux chêne, la méduse fantôme. L'humain. Je me réveille un jour perdu à moi-même, à l'intérieur, un vide extrême. Je pars. Sur les chemins, en quête de sens, à l'image des pèlerins éprouvant leur existence. La larve nécrophage. Tu ne m'aimes pas? L'humain. Je ne te connais pas. La larve nécrophage. Tu me connais et tu ne m'aimes pas. C'est pour ça que tu t'enfermes dans une boîte impénétrable pour repousser ta transformation en moi, en des milliers de moi. L'humain, qui es-tu? La larve nécrophage. Je suis la preuve que dans ta mort, il y aura la vie. L'humain. Mangeuse de face, enterreuse de traces, tu es répugnante. La larve nécrophage. C'est en étant larve que tu seras un jour hirondelle. L'humain. Je ne veux pas. Je veux rester moi. Le cœur. C'est un dialogue, dialogue, dialogue interrompu depuis le début de nos existences, des cousins qu'on ne reconnaît plus, des parents oubliés depuis l'enfance, des relations négligées et fragiles, invisibles, qui ne tiennent qu'à un fil, à un fil. Maintes et maintes révolutions, marque nos évolutions de la poussière d'étoiles, de notre ADN nous poussons, femmes, renards ou chênes, nous pouvons accorder nos respirations en une seule et unique partition, y jouer tel un orchestre de la mélodie vibrante de nos êtres. Terre, mer, fer, air, univers. Tout vibre dans l'atmosphère, tout se répond en écho, accordant son tempo. C'est la voie pour reconnaître nos lointains ancêtres. Le très vieux chêne. Sens, ton sang devenu sève. L'humain, sève qui coule en mes veines, le très vieux chêne, buste droit, tes doigts, branches montantes vers le ciel. L'humain, si elle, si il, fille, et garçons portés par le même tronc.
le très vieux chêne. Ton écorce écorchée, terre d'accueil des autres vivants, les entends-tu? L'humain. Je fredonne dans le noir une mélodie portant l'espoir, et mon chant appelle d'autres airs. D'autres bouches papillons luminescents s'entr'ouvrent sur l'univers et me répondent en chantant. Ma bouche rencontre d'autres bouches, certaines familières, d'autres inconnues. Poissons, mers, tortues, toutes chantent à l'unisson, des centaines de voix réunies, bouche à bouche, bouche à bouche. Les lucioles fugaces disparaissent, la mélopée s'éteint. Je ne vois rien, je ne vois rien. Où suis-je? La méduse fantôme, dans l'eau obscure qui fut un jour ta maison. L'humain. Je veux partir! La méduse fantôme. Les abysses sont seules maîtresses de nos mouvements. L'humain. J'ai du mal à respirer. La méduse fantôme. Tu as donc oublié? L'air n'entre pas par notre bouche. Ouvre-toi tout entier. Ça va mieux? L'humain. Oui. Alors, ça y est, tout est fini? La méduse fantôme. Contemple tes tentacules. Tu es eau, tu es eau et obscurité. L'humain, j'ai tellement peur de la nuit. La méduse fantôme. Aie confiance, c'est dans l'absence de lumière que tu as autrefois existé. L'humain. Je retourne à la terre sereine, celle qui nous porte en son sein dans le silence d'une caresse. Le cœur. Terre, mer, fer, air, univers, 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 tout vibre dans l'atmosphère, tout se répond en écho, en écho, en écho, accordant son tempo, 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 c'est la voix pour reconnaître nos lointains ancêtres.